Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei kolabora ho Parlamentu Nasionál oinsá buka solusaun ba Komisáriu KAK. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata kondekora diretór portugés sesante iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Ha'u buka sempre kolabora ho Parlamentu, kolabora ho Prezidente, haree took, bele iha solusaun ruma, baibain, iha sistema hotu-hotu, kuandu kandidatu ida rejeitadu dala hira ona, ita buka kandidatu seluk ne'ebé bele konsensuál. I ha'u sei haree ida-ne'e ho servisu hamutuk ho Prezidente Parlamentu, ho bankada sira, ho governu, para haree bele kandidatu seluk karik. Prezidente Repúblika hateten, funsaun Komisáriu KAK ne'e importante no urjente atu rezolve, tanba ne'e nia mós halo kolaborasaun ho governu no Parlamentu hodi bele rezolve problema kona-ba Komisáriu KAK nian. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres hatutan, ohin nia informa ba Prezidente Repúblika kona-ba eleisaun Komisáriu KAK, oinsá bele buka nia solusaun. Informa kona-ba funsionamentu Parlamentu Nasionál nian. Ho espesiál uitoan kona-ba situasaun eleisaun ba Komisáriu KAK ne'ebé seidauk realiza. I ha'u tenke informa mós ba Prezidente da Repúblika akompaña. I oinsá ba buka solusaun ba prosesu ne'e, ba nafatin. Prezidente Parlamentu fó tempu semana rua ba bankada parlamentár sira bele buka malu no ko'alia ba malu kona-ba asuntu ne'e. Nia hatutan kona-ba kandidatura, figura ne'e aseita ka la aseita ne'e normál, ne'e komunikasaun polítika ne'ebé informál, tanba lei la dehan kandidatu ne'e tenke mai husi Parlamentu Nasionál, no la'ós Parlamentu konkorda tiha mak haruka ba governu, maibé lei dehan ne'e governu mak aprezenta kandidatura. Emerenciana Pinto, STL News.